Yn Sialta Cymru, dyn ni'n mai helpu pobl sydd yng Ngwynedd sydd wedi cael ei effeithio gan yr argyfwng tai drwy gynnig cyngor am ddim, cyngor cyfrinachol ac annibynnol, a hefyd cyngor arddeledion a chymorth tai. Mae'n gwasanaethau cynghoriad dau yn darparu cyngor cyfreithiol ac eiriolaeth a ystod eang o ddigartrefedd a phroblemau tai. Gallai fod yn help gall bobl ei ddisgwyl gan Cyngor Gwynedd os ydynt yn ddigartref neu yn gyngor os yw rhywun wedi derbyn hysbysiad gan y landlord i adael eu cartref neu beth y gallant i wneud os yw'r cartref mewn cyflwr gwael. Gallwn hefyd gynrychioli pobl sydd yn y llys mewn achos meddiant ar gyfer cartrefi, rhent a morgeisi a chael cynghorydd ar gael yn llys Sirol Caernarfon ar y diwrnodau lle mae'r llys yn clywed hawliadau meddiant i'r cyngor a chynrychiolaeth ar y diwrnod. Rydym hefyd yn cynnig cyngor arddeledion sy'n gallu helpu unigolion sy'n mewn trafferthion ariannol. Mae hyn yn cynnwys rhoi cyngor gyda chellidebu, delio gyda credydwyr, dulliau income maximisation a hefyd delio gyda bailiffs. Yn olaf, mae'n gwasanaeth cymorth tai yn darparu cymorth ymarferol sy'n gysylltiedig â thai i helpu phobl ddod o hyd i gartrefi a'i cadw. Gallai hyn gynnwys help gyda chellidebu, ôl-dyledion rhent a morgais, hawlio buddsoddiadau, symud i letu sy'n fwy addas neu sefydlu cartref newydd. Gall bobl gysylltu i gael cyngor ar dai neu dyledion drwy'n ffonio ar dim 248 671 dim 5 neu drwy gysylltu gyda llinell gymorth ar dim 8000 495 495. Mae gennym hefyd wefan wych gyda llwyth o gyngor a gwybodaeth am dai arni sy'n fan gychwyn gwych i bobl www.sheltercymru.org.uk neu allwch roed atgyfeiriad drwy'r tîm 1 pwynt mynediad Cyngor Gwynedd. Dros y 5 mlynedd dwytha, mae'n y gynnydd o 200% yn y nifer o bobl sy'n mewn llety dros dro yng Ngwynedd a mae dros 2300 o bobl ar y rhestr aros ar gyfer tai cymdeithasol. Mae'n mynd yn anoddach i bobl ddod o hyd i letu a fforddiadwy a mae rhentu wedi cynyddu 25% a mae prisiau tai wedi codi 19%. Felly mae llawer o heriau i bobl sydd yng Ngwynedd o ran tai, ond rydyn ni yma fel ffynhonnell cyngor a chymorth i geisio helpu pobl i liwio'r rhain. Ac rydyn ni bob amser yn dweud wrth bobl os ydych chi'n profi problemau tai neu dyled, cynharaf y byddwch yn cysylltu efo ni, yr hawsach fydd i ni helpu.